Alam mo po yan. Wait lang po. Harry. Harry. Para chicken curry. Lee. Higa. Gusto ni Allison to. Huh? Tapos na? Opo, ito next. Hele. Baby. Oh, baby. She's not baby. Hula. Good. Ay, open. Ito. What is the smell? Tuburon. Haba. That's haba yung maliksi. Ako ko dati. Opo. Sunod. Ito ko sa Allison din. Ay, iba naman. Ito naman. Pulo. Opo. Pusa. Ito. Yeah, katakot. H. N yun, N. L. N. N. Uno. Opo. Okay, yung Ito. Pin. Pinya. Opo. Ito, alam ni Allison to. Oh? Tuburon. Wala. Ito, try mo. Pugad. Gad. Wala nga A-E-O-O dito, oh. Opo. Pugad. Opo. D. Pugod. D. Ganun. D. I Ano love you. pugad? Opo. Ano Nest yun, yun? nest. Yung mga sa ibon. Opo. Nakalaki yung itlog, ganun. Opo. I love you. Minis ko yun eh. Tweet. Opo. Minis ko yun. Ito. Alam ko yun, no? Mate. Mali. Mali. Ganun.